Au nom du Père, du Fils et du Saint-Esprit, ainsi soit-il. Méditation sur la plaie du Sacré-Cœur de Jésus. Le Sauveur du monde, durant sa passion, avait déjà souffert des plaies bien sensibles. Tout son corps en avait été couvert dans sa flagellation sanglante. Mais ce n'était encore là que comme le commencement des douleurs. Ses pieds et ses mains ont été cruellement percés. Et qui pourrait exprimer quelle fut la violence de ce tourment? Élevé sur la croix, tout le poids de son corps, portant sur les plaies, les augmente, les aigrit à tous les instants. Sur le point où il est de finir sa course, on abreuve sa bouche de vinaigre et de fiel. Pour comble d'horreur, un soldat vient encore percer son côté d'une lance. C'est une opinion pieuse et assez bien fondée que le même coup qui frappa son sacré côté blessa aussi son cœur adorable. Après sa mort, il voulut encore recevoir des blessures. Mais, outre cette plaie réelle, causée par le fer de la lance, le cœur de Jésus en endura une autre spirituelle et intérieure, qui lui fut encore bien plus douloureuse. Je veux dire la plaie causée par l'abandon de ses lâches disciples, par la réprobation de sa nation infidèle, par la perte de tant d'âmes, quoique rachetées de son sang. Plaie douloureuse que nous renouvelons encore tous les jours par nos ingratitudes, nos infidélités, nos résistances. En un mot, par tous les péchés qui affligent et outragent son cœur adorable. Ces afflictions et ces plaies différentes feront la matière de cet entretien. Pour rendre cette méditation plus solide et plus salutaire, considérons ces trois grandes vérités. La première, que les plaies les plus sensibles et les plus douloureuses sont toujours celles du cœur. Rien ne touche tant que ce qui afflige le cœur, parce qu'il est la source et le principe du sentiment, et que quand le cœur est souffrant, tout souffre dans nous. La seconde, c'est que plus un cœur nous a aimés, plus il nous a accordé de grâce et comblé de faveurs, plus aussi il est sensible quand nous lui manquons, parce que, au lieu de l'attachement et de la reconnaissance à laquelle il devait s'attendre, il ne trouve dans nous qu'oubli, qu'ingratitude et qu'indifférence. La troisième, c'est que la plaie que nous avons faite à un cœur ne peut être fermée que par la douleur que nous en concevons, et que plus la plaie a été sensible et profonde, plus aussi la douleur doit être vive et amère. Heureux encore que ce cœur blessé nous ouvre une voie de retour pour rentrer en grâce et nous redonner sa tendresse. Selon ces grandes vérités, ô mon Dieu, que je suis indigne de paraître à vos yeux, puisque j'ai si sensiblement blessé votre cœur, ce cœur qui m'a témoigné tant d'amour et qui avait tant de droit à ma reconnaissance. Permettez cependant, ô mon Dieu, que je vienne répandre à présent mon cœur devant vous, et vous marquez la juste douleur dont il est pénétré à la vue des plaies qu'il a faites aux vôtres après toutes vos bontés. Votre cœur est blessé, ô adorable Sauveur. Cette plaie vous a été sûrement plus douloureuse que toutes les autres. Ce n'est pas sans dessein que vous l'avez permise. Votre amour a voulu que votre cœur nous fût toujours ouvert, qu'il parût ainsi à l'univers entier, qu'il se montra toujours disposé à nous attendre, toujours prêt à nous recevoir. Ô divine plaie, à combien de titres me devenez-vous précieuse, respectable, adorable, et de quels biens ineffables devenez-vous non seulement le gage certain, mais encore la source abondante pour nous. Plaie sacrée,
témoignage éclatant, marque sensible de l'amour de mon Dieu pour moi. Doux séjour des cœurs qui vous sont dévoués, ô divin Jésus, et qui ne veulent vivre et respirer que pour vous. Sainte solitude des âmes intérieures, pour qui le monde et tout ce qu'il renferme n'est rien. Retraite céleste où, hors du bruit et du tumulte, on vit inconnu de Dieu seul. Asile assuré que nous trouvons toujours ouvert dans nos tentations, dans nos épreuves et tous nos combats. Ressource certaine quand tout nous laisse et nous abandonne dans nos malheurs. Plaie sacrée, combien d'autres titres encore plus précieux n'avez-vous pas pour intéresser et attirer nos cœurs? Rendez-vous sacré, où les vrais adorateurs se réunissent pour s'animer mutuellement à vous aimer. Arche salutaire, où l'on est à couvert du déluge des péchés qui inondent la terre et la couvrent d'iniquité. Sanctuaire divin, où la justice et la paix réunies ont cimenté le grand ouvrage de la rédemption. Fournaise d'amour, brasier toujours allumé et toujours capable d'allumer un divin incendie dans les cœurs. Source intarissable de grâce, où tous les hommes ont puisé et puiseront toujours sans jamais l'épuiser. Miroir parfait de toutes les vertus que nous pouvons contempler sans cesse et sans cesse y trouver de nouvelles vertus à imiter, de nouveaux mérites à acquérir, de nouveaux témoignages d'amour à recevoir, tout cela autant de précieux avantages que nous procure cette plaie divine. Que nous serions heureux si nous savions en connaître le prix tout divin, et plus encore si nous savions en retirer les fruits salutaires. Ô plaie sacrée, qui guérissez nos plaies, ô cœur adorable, qui appelez à vous tous les cœurs, que les trésors que vous renfermez sont ineffables, divin Jésus. En nous montrant votre plaie sacrée, par cette plaie, votre cœur ouvert, vous nous invitez tous à venir y puiser les grâces dans tous nos besoins, les cœurs languissants à venir s'y ranimer, les cœurs tièdes à venir s'y embraser, les cœurs faibles à venir s'y fortifier, les cœurs chancelants à venir s'y affermir. Si par cette plaie ils entrent dans l'intérieur de ce cœur divin, les cœurs inconstants se fixeront, les cœurs alarmés se calmeront. Le mien est tout cela, ô mon Dieu, il est rempli de toutes ces misères et couvert de toutes ces plaies plus que tout autre. Il a besoin de l'asile que vous lui offrez et du remède que vous lui présentez. Ô mon adorable Sauveur, que la plaie de votre cœur me fait faire un retour bien affligeant sur le mien. Hélas, de combien de plaies dangereuses n'est-il pas percé? Toutes les passions l'ont couvert de blessures, l'enflure de l'orgueil, la sensibilité de l'amour-propre, l'attachement aux choses de la terre, l'attachement plus grand encore à moi-même, le manque de charité à l'égard des autres, tous les vices ont percé de toutes parts. Et pour comble de misère, dans moi mon cœur ne connaît pas la grandeur de son mal. Je ne cherche pas à le guérir de ses plaies, je le pourrais en allant chercher le remède dans le vôtre, et je languis dans mon triste état, en danger d'y être surpris par la mort. Mon Dieu, il faudra un jour vous le présenter ce cœur. Dans quel état sera-t-il alors? Si une douleur amère, une contrition sincère ne l'a pas purifié, comment vous le présenterai-je ainsi, couvert des blessures que le péché lui aura faites durant ma vie? Et dès lors, quel sera son sort durant l'éternité? Car tel qu'il sera au moment de la mort, tel il sera éternellement. Sera-t-il destiné à vous posséder un jour avec les élus? Aurait-il le malheur de vous perdre et d'être à jamais éloigné de vous, comme les réprouvés? Les rejetteriez-vous, ô mon Dieu? Et la plaie de votre cœur, ouverte à tous les pécheurs, lui serait-elle fermée? Non, mon Dieu, vous ne le rejetterez pas. Du haut de votre croix, vous ne
vous me montrez encore votre cœur ouvert. Il me semble que dans ce moment même, une voix secrète sort du fond de la plaie sacrée de ce cœur et me fait entendre ces consolantes paroles. Fili prebe sortuum mihi. Fili prebe cortuum mihi. Mon fils, donnez-moi votre cœur. Ô Dieu sauveur, quelle bonté! Est-il possible que vous demandiez encore ce cœur qui s'est si longtemps refusé à vos empressements, qui est tout couvert des funestes plaies que le monde lui a faites, que vous lui offriez votre miséricorde et votre tendresse, tandis qu'il ne mérite que votre indignation et votre colère? Non seulement vous le demandez et vous êtes prêt à le recevoir, vous voulez encore le combler de nouvelles grâces, comme s'il vous avait toujours été dévoué et fidèle. Eh bien, mon Dieu, je vous le donne, ce cœur. Il est à vous. Seul vous le méritez. Et seul vous pouvez le rendre heureux, en le rendant saint. Je vous le donne, afin que vous le guérissiez de toutes ses plaies et que vous ne lui laissiez que celles que lui aura faites votre saint amour. Je vous le donne sans partage et sans retour. Le monde et les créatures n'y auront plus part. Que si je ne vous le donne pas encore d'une manière assez digne de vous, prenez-le vous-même et donnez-lui les sentiments qui pourront le rendre agréable à vos yeux. Prenez-le, conservez-le à jamais, et dans la plaie sacrée de votre cœur, mettez-le à couvert des traits des passions, des attaques du monde et de la séduction de tous les objets. Oui, mon Dieu, l'unique bien que je désire en ce monde, c'est d'avoir une place dans votre cœur. Je le sais, oui, je le sais qu'en entrant dans ce cœur et dans sa plaie sacrée, je ne puis y entrer que pour pleurer, pour gémir, pour souffrir. On n'entre pas dans un cœur blessé et navré pour y trouver la joie, pour y goûter les douceurs. Oui, mon Dieu, je pleurerai, je gémirai, je soupirerai, et mes gémissements et mes larmes me paraîtront plus consolantes que tous les délices que le monde pourrait offrir. Dieu sauveur, votre cœur est blessé. Blessez vous-même le mien. Percez-le d'une plaie sensible par la douleur amère de mes péchés. Percez-le d'une plaie profonde à la vue de son ingratitude pour vos bienfaits. Percez-le d'une plaie bien plus sensible et bien plus profonde par la véhémence de l'amour que je dois vous marquer. Après l'amour immense que vous avez eu pour moi, que cette plaie que vous aurez faite à mon cœur soit si avant gravée, si profondément imprimée qu'elle ne guérisse jamais, qu'elle augmente toujours, qu'elle saigne tant que je vivrai, que quand les moments où sa douleur s'apaiserait, où son amour se ralentirait, il s'enflamme de nouveau dans la plaie sacrée de votre cœur. Qu'il y renouvelle ses forces, qu'il y ranime ses sentiments. Oh, que cette plaie de mon cœur, toute sensible, toute amère qu'elle sera, me deviendra douce et consolante, si elle produit dans moi ses effets salutaires. Non, mon Dieu, quoi qu'il puisse arriver, désormais, je ne dois plus m'affliger que de voir votre cœur affligé et percé de douleur. J'ai d'autant plus de sujets de gémir que c'est moi qui ai percé ce cœur adorable. Ce sont mes péchés qui lui ont fait cette plaie douloureuse. Mais que puis-je à présent? Hélas, je ne puis trouver de remède que dans le mal même que j'ai causé. Et pour éviter les traits de votre justice, je ne puis me réfugier que dans le sein de votre miséricorde et dans la plaie de votre cœur adorable. Fin et prière de conclusion. Plaie sacrée du cœur de mon Dieu. Recevez-moi donc dans ce moment pour toujours. Ouvrez-vous à moi pour m'admettre dans ce divin sanctuaire. Cachez-moi comme dans le trou de la pierre
Défendez-moi contre tous les efforts des ennemis de mon salut. Ne permettez pas, mon Dieu, que je m'éloigne à jamais de vous. Étouffez dans mon cœur tout sentiment qui ne serait pas dans le vôtre. Plongez le trait de la douleur et de l'amour si avant dans mon cœur que rien ne puisse jamais le retirer. Cette plaie profonde sera une consolation de mon âme. La douceur de ma vie est le gage de mon bonheur. Domine nolo vivere sine vulnere, cuia te video vulneratum. Mon Dieu, mon cœur ne veut plus vivre sans quelques blessures, puisque je vois votre cœur blessé d'une plaie sensible. Agnosce a o homo, quam gravia sunt vulnera pro quibus necesse fuit dominum vulnerari. Ô cœur humain, comprends quelle était la profondeur de tes plaies, puisqu'il a fallu que le cœur même d'un Dieu fût blessé pour les guérir. Au nom du Père, et du Fils, et du Saint-Esprit, ainsi soit-il.